Halo teman-teman, di mana saja berada, selamat bertemu dengan DLP Toraja Channel. Teman-teman, saat ini saya berada di Talonge dalam menghadiri satu acara adat Toraja yang dinamakan Endaran Ada' Ma'pasonglo'. Teman-teman, ini adalah acara ma'pasonglo' almarhumah Maria Monno Sirenden atau Nenek Talin yang dilaksanakan pada hari Selasa, 25 Juni 2024 di Talonge, Kecamatan Saluputti, Tana Toraja. Teman-teman, mari kita saksikan. Salah tindok balik. Pamaju mi ade, pamaju mi ade, tu tedong, oh. Pamaju tedong. Tedong pa, tedong nasang pa. Pamaju mai, pamaju mai. Maju, maju. Dopa mai, dopa mai. Pamaju, pamaju. Pareke ke. Woi. Maju, cepat. Woi. Cepat. Tapui mai. Eh? Masih ada, oh, masih ada. Oke. Maju, maju, maju. Lagi. Awas lima, awas lima tuh. Keluarga, Pandu dan Titi, indo'-indo' Renden naik mararang tama, kopi puta somi tu, oh. Titi Pak Ketua, kopi puta somi tu. Dak sungkan itu tuan dia. Kopi puta miro kutu mararang sule, oh. Ya. Ganna' bang mo dadu Renden ilangan. Dangki mungkin dengan sama bang. Yo, dak miparampun ko padang tu. Tarik, tarik, tarik langan, tarik langan, tarik. Te sisempa' to ke, torro tu mate, sisempa' ki settu. Kata, kata sisempa'. Ya, Pak. Matan dia, anu, kemudian sampai ke tu. Ya, Pak. Ya, sisempa' ko settu, pada mi sisengken. Ya. Sipetariko, ya, sipetariko. Ya. Ya. Jangan, sipetariko. Bantu dia, bantu dia. Kalau bantu. Minggir dikit, Nenek. Halo? Yo, tarik, tarik. Minggir dulu, tarik, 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 tarik. Dah, dua kali dah, minta lagi. Tarik. Tolong tarik panan kita lah. Tarik panan. Tarik panan. Tarik, tarik. Oi. Halo. Elok bit mami. Ya. Pak. Te, te. Rempanan itu. Rempanan. Rempanan. Te, do. Oi. Halo. Halo. Oi. Onde. Onde, bisa, te. Balai. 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 Nopa tamane siondon. Jadi, taangka'mi do mai, kita mate, bukaimi purinna. Tolong, bukaimi purinna. Ya, nah, angka'mi, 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 angka'mi. Angka'mi, lagi, lagi, lagi. Ya. Bukaimi purinna, taangka' ya. Ya. Ana, na iopa ke jangkai do mai tamanan dondonni. Ya. Ya, tabukaimi purinna, taangka'i lama. Ya, taperangi. Jadi sementara dibentangkan tu kain mararang di balla' do, na marassan dipakendek langan tu neneta. Tontong komi balla' do. Pasitoi tu limammi jo. Kala maneloi da mireppanganni. Tontong komi balla'. Ya. Pamali minang. Wah, na do paoran ni, alang paoran ni mana nondon ni. Taperhatikan ini. Halo? Ulunna la tapanolongan. Ulunna, ulunna siapa la kate? Ulunna, ulunna la dolo. Ya. Ulunna la dolo, inna selangan ta manali balik, tarung tu ulunna sau. Yo, tang mabela raka? Yo mo. Satu, dua, maju. Yo. Yo mo, yo mo, yo mo. Doko. Ya. Ya, ma'lingka maruru ko mai. Oh, angka' ri tukeng mararang dupa. Pendek dia tu, ya. Dako pa. Ya, pelayonni dolo, dako pa. Tahan-tahanni dolo. Matta siapa kau tahu? Oke. Ya, Pak, biring-biring ko. Toba ko dako, Pak. Pakai kalemu. Bu. Toba ko dako tu. Ya, Pak. Gulung taru, gulung taru itu aja, Pak. Alai, alai, itu aja, alai, itu aja. Pelai, dah bilang paran ni, oh. Tangan bela. Ya, pelai nene', pelai nene'. Ya. Dao ma'bora, sanggang. Dao borai. Rusak tu bahan. Oke. Ya, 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 ya. Ya. Oke. Karlan. Terima kasih teman-teman telah menonton kebersamaan saya dengan keluarga dalam menghadiri acara adat Toraja, yaitu Endaran Ada' Ma'pasolo' almarhumah Maria Mona Sirenden atau Nenek Talin di Talonge, Kecamatan Saluputti, Tana Toraja.